Hagamos una explosión de formas y colores. Necesitamos pequeños dulces de colores, un plato con fondo blanco y agua calientita. Comenzaremos a colocar nuestros dulces en el plato. Podemos formar un círculo utilizando todos los colores o podemos hacer otra figura utilizando los colores que más nos gusten. Una vez que los dulces estén en nuestro plato, con la forma y los colores que hayamos escogido, pondremos un poco de agua en el centro y observaremos la explosión de formas y colores.